Selamat datang di channel YouTube gua. Oke guys, welcome back to my channel. Jadi di video ini gua mau ngasih tutorial buat kalian, tapi ini tutorialnya khusus buat 200 subscriber gua. Jadi gua di sini mau ngasih tutorial cara dapetin sound effect yang sound effectnya susah kalian cari. Yang pertama-tama itu kalian harus punya dua aplikasi, yaitu aplikasi perekam layar dan aplikasi KineMaster. Oke, sekarang kita masuk ke Play Store. Kalian bisa download di Play Store aplikasinya. Nama aplikasinya di Recorder. Kalian pilih aja yang paling atas. Suka hati kalian yang mana, tapi saya yang ini. Tapi di sini saya nggak install. Kenapa? Karena saya punya aplikasi perekam layar bawaan di HP saya, jadi saya tidak perlu mendownloadnya. Oke. Yang kedua, kita masuk ke aplikasi YouTube. Terus kalian cari sound effect-nya. Jadi sound effect yang lagi ngetren itu sound effect-nya seperti ini. Kalian cari aja, ini ada 3 part, banyak nih. Nah, kita klik. Jadi di videonya ini disediakan link di deskripsinya, link download dari sound effect-nya, banyak sekali. Kalian bisa download melalui browser. Jadi saya cari-cari nggak ada tuh sound effect yang saya butuh waktu itu. Sound effect-nya Brand Monken yang bantai. Caranya gampang banget, kalian klik aja sound effect-nya, sound effect bantai Brand Monken. Contohnya ini yang garis keempat. Nah, di videonya ini nih, mungkin ada sih yang disediakan link downloadnya, tapi susah buat downloadnya gara-gara nggak di Mediafire. Ini linknya di online video converter. Kalau yang gampang itu ya kayak yang tadi, yang di www.mediafire.com. Jadi saya sangat susah downloadnya menurut saya. Kalian tinggal rekam aja videonya pakai aplikasi perekam layar. Rekam aja dari awal sampai Oke guys, jadi cara kedua itu kalian buka aplikasi KineMaster, kalian download aja di Play Store. Buka aplikasinya, klik tambah, pilih rasio aspek ratio nomor 9. Setelah itu kalian klik media, kalian pilih latar, klik warnanya, pilih saja warna hitam. Setelah itu klik lapisan, klik media, kemudian kalian masukkan tahap yang kalian rekam tadi. Ini dia guys. Jadi kalian scroll ke bawah, kalian cari yang namanya extract audio. Setelah itu kalian klik icon tong sampah yang ini aja. Kita panjangkan backgroundnya. Kita coba putar. Oke, jadi di sini sudah bisa ya. Supaya kalian mempermudah dalam memasukkan videonya,
tulisan biar kalian mudah membedakannya. Kalian kasih nama sound effect pantai. Jadi kita di besar ini daftar. Setelah itu kalian ekspor aja. Setelah kalian ekspor, mungkin ada pertanyaan dari kalian, gimana sih cara masukinnya kan ada tulisannya, nanti nampak tulisannya. Jadi gampang banget. Misalnya nih guys, kita keluar dulu ya guys. Nah, kita buat folder baru, klik video yang kalian mau masukin, cari aja. Nah, misal mana ini ya, yang ini kita coba. Oke, kita buat yang ini, klik lapisan, lalu klik media. Setelah itu klik tadi sound effect yang kalian sudah ekspor tadi. Setelah kalian scroll ke bawah, cari ekstrak audio. Setelah itu klik icon tong sampah, kalian putar. Oke, sekian dari video gua. Kalau bermanfaat, kalian boleh share ke teman-teman kalian. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Terima kasih.